So aspirants, good evening. So আজি এই বিশেষ সেশনত আমি National Parks of Assam tar কিছু MCQs আমি পঢ়িম. So before starting, let me introduce myself. Myself Partha Pratim Chaudhary, ACS Officer 2021 batch. So প্ৰায় দেখা যায় APSC and Allied Services বা অন্যান্য এক্সামত অসমৰ National Parks, Wildlife Sanctuaries and Protected Areas ইয়াৰ পৰা MCQs অহা দেখা যায়. So আজি আমি আৰম্ভ কৰিছো মই National Parks of Assam. যদিও session number 11 লিখা আছে, YouTube পিনৰ পৰা এইটো session number 1 হ'ব, which will be National Parks of Assam. So without wasting time, let's begin. So প্ৰথম কথা যেতিয়া National Parks, Wildlife Sanctuaries বা Protected Areas আমি পঢ়ো, আমি জানিব লাগে যে APSC পিনৰ পৰা কেনেকুৱা ধৰণৰ MCQs সোধে. So ইয়াত যদি মই MCQs classification কৰি দিওঁ, 5টা ধৰণৰ ক্লাসিফিকেশন হয় যোনকেইটা এক্সপেৰিয়েন্সে জানিব লাগে. প্ৰথম হৈছে হল নেশনাল পাৰ্কৰ এৰিয়া, জিওগ্ৰাফিকেল এৰিয়াটো জানিব লাগে. জিওগ্ৰাফিকেল এৰিয়া. সেকেন্ডলি নেশনাল পাৰ্কৰ কথা জানিলে এইটো ইনফৰমেশন জানিব লাগে, ডিস্ট্ৰিক্ট. ফৰ এক্সাম্পল গোলাঘাট এণ্ড নগাঁও ডিস্ট্ৰিক্টত আছে আমাৰ কাজিৰঙা নেশনাল পাৰ্ক, তেনেকে নামেৰি নেশনাল পাৰ্ক এন্টায়াৰলি শোণিতপুৰ ডিস্ট্ৰিক্টত আছে. তেনেকে ডিস্ট্ৰিক্ট কোনখন ডিস্ট্ৰিক্টত কোনখন নেশনাল পাৰ্ক আছে সেইখিনি জানিবই লাগে. 3 নম্বৰ ইজ ইম্পৰ্টেন্ট হৈছে হল ইয়াৰ. কাজিৰঙা নেশনাল পাৰ্ক কোনটো ইয়াৰত হৈছে, কাজিৰঙা নেশনাল পাৰ্ক ৱাইল্ডলাইফ সেঞ্চুৰী কোনটো ইয়াৰত হৈছে, ডিব্ৰু-চাইখোৱা ৱৰ্ল্ড হেৰিটেজ, ডিব্ৰু-চাইখোৱা আমাৰ বায়োস্ফিয়াৰ ৰিজাৰ্ভ কোনটো ইয়াৰত হৈছে, মানস নেশনাল পাৰ্ক ৱৰ্ল্ড হেৰিটেজ সাইট কেতিয়া হৈছিলে, 1985. So ইয়াৰ বিলাক জানিব লাগে. ইয়াৰ very important, ইয়াৰ পৰা কোৱেশ্চন আহে. 4 নম্বৰ যদি খুধো বাউন্ডাৰী কথা জানিব লাগে. যোৱা বছৰে এটা কোৱেশ্চন আহিছিলে ৱাইল্ডলাইফ সেঞ্চুৰী, সোনাইৰূপাই ৱাইল্ডলাইফ সেঞ্চুৰী বৰ্ডাৰ ডিস্ট্ৰিক্ট আছিলে অৰুণাচল প্ৰদেশ. সো আমাৰ ৱাইল্ডলাইফ সেঞ্চুৰীজ আৰু নেশনাল পাৰ্ক বিলাকৰ বাউন্ডাৰীজ বিলাক জানিব লাগে. And then lastly but very important animals and plants found, flora and fauna to চাব লাগে. যেনেকে হোৱাইট উইং ডাক বা ডিঅ'হাঁহ কোনখন নেশনাল পাৰ্কত বেছিকে দেখা যায়, আমাৰ ডিব্ৰু-চাইখোৱা. তেনেকে এলিফেন্ট ৰিজাৰ্ভ বা এলিফেন্ট হিচাপে যদি চাওঁ নামেৰি ইজ ফেমাস. ৰাইনোচেৰাছৰ কাৰণে আমাৰ কাজিৰঙা নেশনাল পাৰ্ক, অফ কোৰ্স এভৰিবডি নোজ কাজিৰঙা নেশনাল পাৰ্ক ইজ ফেমাস ফৰ ওৱান হৰ্ন ৰাইনোচেৰাছ. সো কি এনিমেলস ক'ত পোৱা যায়, গোল্ডেন লাংগুৰ ৰাইমনা নেশনাল পাৰ্কত ফেমাস হয়. সো কোনটো এনিমেল কোনটো নেশনাল পাৰ্কত পোৱা যায় তাৰ পৰাও কোৱেশ্চন আহে. সো মই এই ভিডিঅ'ত এই 5টা ক্ৰাইটেৰিয়া লৈ পেলাই 1 2 3 4 5 আমাৰ নেশনাল পাৰ্কছৰ MCQs এ বনাইছো. সো which will be helpful and beneficial for you all. So without wasting time, এই 5টা ক্ৰাইটেৰিয়াত আমি MCQs খিনি আজি চাওঁ. যদিও নম্বৰ 466 আছে, মোৰ তাত MCQ sets বোৰ আছে. In videos to come, I will cover all of them. আৰম্ভ কৰিছো আজি. The total area of national park, Kaziranga National Park. So Kaziranga National Park very important. তাৰ এৰিয়াটো কথা সোধে কেতিয়াবা, কিমান এৰিয়া কভাৰ কৰিছে, approximately 460 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰ. এইখিনি মুখস্থ ৰাখিব লাগিব আৰু অপচন নাই. Then number 2, Kaziranga National Park is located where? Kaziranga National Park দুখন ডিস্ট্ৰিক্টতে আছে, গোলাঘাট এণ্ড নগাঁও. মেইনলি যিখিনি কহৰা ৰেঞ্জ বা মেইনলি কো জেগাখিনি গোলাঘাটত আছে আৰু আৰম্ভণিখিনি আমি নগাঁও ডিস্ট্ৰিক্টত আছে. Okay. Then Kaziranga is declared reserve forest in the year. এটো সোধে কেতিয়াবা, when was Kaziranga declared as reserve forest? So the answer is 1906. You have to remember. Then Kaziranga was declared a game sanctuary in the year. Kaziranga game sanctuary কোনটো ইয়াৰ ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছিলে, 1916. Now game sanctuary no ki, game sanctuary is nothing but a reserve area which is reserved for growth of particular animals. For example rhino, তেনেকুৱা কিছুমান এৰিয়া ৰিজাৰ্ভ এৰিয়া যাক আমি গেম সেঞ্চুৰী বুলি কওঁ. ঠিক আছে. Then Kaziranga came under Project Tiger. This is very important. Project Tiger হবৰ কাৰণে প্ৰথম নেশনাল পাৰ্ক আছিলে মানস নেশনাল পাৰ্ক. And then the Kaziranga National Park came under Project Tiger in the year 2007. মানে বেছি দিন হোৱা নাই কাজিৰঙা নেশনাল পাৰ্ক কি হিচাপে আহিছিলে, Project Tiger. You have to remember this also. Then moving on, Kaziranga became national park in the year. So Kaziranga was declared national park in the year 1974. Very important. Year বিলাক মনত ৰাখিব লাগিব, অপচন নাই.
This is important. মই star দি দিছো. National Park হৈছিলে 1974. Next question 472 বা ইয়াত 472 যদি হৈছে CLE বেলেগ হ'ব. Kaziranga was placed under World Heritage Site in the year. So তোমালোকে জানিব লাগে যে Kaziranga is placed under World Heritage Site. আমাৰ তাত দুটাই site আছে যোনটো World Heritage Site অসমত. One is Kaziranga and the another is Manas National Park. So in the year 1985, both Kaziranga and Manas became World Heritage Site. World Heritage Site declare kora institution বা organization টোৰ নাম হৈছে হ'ল UNESCO. You should know this. ঠিক আছে? Chalo, next কি আছে? Which national park is one of the largest strongholds for wild water buffalo? Wild water buffalo কোনখন national park ত সবতছে বেছি পোৱা যায়? The answer is Kaziranga. ঠিক আছে, মনত থাকিব. Next, about 91% of the total population of endangered animal species is found in Kaziranga National Park. The কোনটো species or 91% পোৱা যায় endangered species, and the answer is pygmy hawk. Eta numbers বোৰ fluctuating হৈ থাকে. এতিয়া চাগে 91% নহবও পাৰে, but the point that I want to make is that a very special endangered species is found in Kaziranga National Park, and the name of that endangered species is pygmy hawk. Eta তোমালোকে এই বস্তুখিনি চাব লাগে যে endangered species, critically endangered species, extinct, vulnerable, near vulnerable, এইবোৰ কোনে ডিফাইন কৰে? এখন বুক আছে যাক কয় হ'ল ৰেড ডাটা বুক. ৰেড ডাটা বুকত ক্ৰাইটেৰিয়া আছে. সেই ক্ৰাইটেৰিয়াত যিমান এনিমেলছ প্লেন্টছ আছে, স্পেচিছ আছে, সিহঁতক লিষ্ট কৰা গৈছে. এণ্ড যেতিয়া এণ্ডেঞ্জাৰ হয় দেন ইট ইজ এ থিং টু ৱৰি এবাউট, চ' প্ৰিজাৰ্ভেশ্যন কৰিবলৈ চেষ্টা কৰা হয়. তেনেকৈ বহুত এণ্ডেঞ্জাৰ্ডৰ পৰা গৈ পেলাই এক্সটিং স্পেচিছো হৈ গৈছে. চ' one of them endangered species is pygmy hawk, which is found exclusively in Kaziranga National Park. ঠিক আছে? Next পঢ়িলো, as far as recent census, very important, current affairs question. So, as far as recent census conducted in 2022, the total one-horned rhinoceros in Kaziranga National Park is how many? 2,613. মানে recent survey মতে ন, তোমাৰ rhinocerosৰ হেইটো বাঢ়িছে, populationটো বাঢ়িছে. As of now, one-horned rhinoceros কিমান আছে কাজিৰঙাত? 2,613. Important. So Kaziranga National Park, I think all the important points has been covered. Moving on, National Park number 2, which is Manas National Park. Geographical area of Manas National Park is how much? 500 square kilometer. বহুত ডাঙৰ. The Manas National Park খন আমি ক'ত দেখা পাওঁ? Manas National Park খন আছে partly in Buxa district and partly in Borpeta district. So Lower Assam, Buxa and Borpeta share কৰে. Buxa হল BTAD district and Borpeta আমাৰ normal non-BTAD district হয়. Then Manas National Park came under Project Tiger, very important, because this is the first national park in Assam which came under Project Tiger. So Manas National Park came in Project Tiger in the year 1973. Very important. Star কৰি দিছো. You have to remember this fact. ঠিক আছে? So Manas National Park was included under World Heritage Site. মই already কৈছো World Heritage Site আমাৰ দুটাই আছে, Kaziranga আৰু Manas. Both became World Heritage Site in the year 1985. Manas was included as a national park in the year 1990. So Manas National Park ঘোষণা কৰা হৈছিল in the year 1990. ঠিক আছে? 1974 আছিল আমাৰ কাজিৰঙা. So these points you have to remember. Then Biosphere Reserve, মনত ৰাখিবা অসমত আজিলৈকে দুটাই Biosphere Reserve আছে. One is Manas Biosphere Reserve, one is Digbu Saikhwa Biosphere Reserve. ঠিক আছে? World Heritage Site দুটা আছে. Excuse me, World Heritage Site দুটা আছে, and then Biosphere Reserve কেটা আছে? দুটা আছে. So Manas became Biosphere Reserve in the year 1989. ঠিক আছে? You have to memorize this. Elephant Reserve, I think there are 5 elephant reserve as of now. One of them is Manas Elephant Reserve, which was declared as Chirang Ripu Elephant Reserve in the year 2003. ঠিক আছে? Then moving on to National Park number 3, which is the smallest national park in Assam presently, which is the Orang National Park. The total area of Orang National Park is 78 square kilometer. বহুত সৰু national park, ঠিক আছে? The Orang ক'ত আছে? Orang আছে আমাৰ partly in Shonitpur district and partly in Udalguri district. মানে middle Assamত আছে, Udalguri, Orangৰ পিনে পৰিব আৰু partly Shonitpur পৰে. ঠিক আছে? Next, which national park is also known as Mini Kaziranga? Mini Kaziranga বা Miniature Kaziranga বুলি কয়. কোনখন national park? ইয়াত আহিছে আগতে question, এইটো question. So answer is Orang National Park.
ঠিক আছে Rajiv Gandhi Urang National Park was declared National Park in the year 1999. You have to remember the year. So Rajiv Gandhi Urang National Park became National Park in the year 1999. Chalo, moving on. Orang was declared a tiger reserve in the year 2016. This is the latest tiger reserve which has been included. So in the year 2016. ঠিক আছে এটা Urang কিহৰ কাৰণে famous? Urang is famous for Urang National Park is famous for white pelicans. So which of the national park is famous for white pelicans বুলি যদি আহে লিখিব লাগিব Urang National Park. ঠিক আছে Now moving on to national park number 5 which is Nameri National Park. Nameri National Park ক'ত আছে Nameri National Park আমাৰ শোণিতপুৰত আছে entirely শোণিতপুৰ districtত আছে middle Assam. Total area of Nameri National Park is how much 200 square kilometer. Middle size national park 200 square kilometer. So Nameri National Park was established as a national park in the year. So Nameri National Park কোনটো year হৈছিলে 1998. Now পৰীক্ষাৰ কাৰণে কিছুমান বস্তু you cannot avoid, you have to memorize, and rest thing you have to understand the concept. Unfortunately this আজি যোনটো টপিক আমি ষ্টাডি কৰি আছো you have to memorize. ইয়াৰ বিলাক memorize কৰিব লাগিব ইয়াত একো লজিক বা ইয়াত একো সায়েন্স ইনভলভ নাই so you have to memorize. Rest যিখিনি বস্তু তোমালোকে বুজিব লাগিব in classes to come I'll explain. যত memorize কৰিব নালাগে কনসেপ্টটো বুজিলেই হ'ল. But today's session will be strictly you have to memorize for your APSC prelims. So you have to remember that Nameri became national park in the year 1998. There is no other option. ঠিক আছে Then which of the following national park is famous for elephants? Elephants or karne kunkhon national park famous? That is Nameri National Park. Obviously Dihing Patka National Park hoy, but basis sobotse elephant jodi poa jay boli koa national park that will be Nameri. Nameri usot ki ase Jia Bhorli river ase. Etu ketiba khudi diye. Jia Bhorli river flows through which national park of Assam? Nameri National Park. And Jia Bhorli river angling hoy. ঠিক আছে angling মানে গম পাইছা rafting হয় আমাৰ হেৰি বুলি কয় জায়গাটোৰ নাম টিপি বুলি কয় টিপি নামেৰি ভালুকপুং হেখিনি জায়গাত angling আৰু white rafting হয় তাত এটা বিশেষ ধৰণৰ মাছ পায় এ তলতলে হিল থাকে পানী পিনে যাব পাৰি চেলো যেতিয়া থাকে সময়ত তো এটা বিশেষ মাছ পায় সেই মাছটোৰ নাম মোৰ ইন্টাৰভিউত সুধিছিলে আমাৰ পল্লৱ ছাৰে চেয়াৰম্যান ছাৰে সো মাছটোৰ নাম হৈছে হিলঘৰিয়া মাছ তোমালোকে জানা পিকনিক তাত কৰে মানুহে সো তেনেকে জানিব লাগে জিওগ্ৰাফিটো ঠিক আছে Then next, Project Tiger was included in Nameri National Park in the year 2001. You have to remember. ठीक है sir. चलो next, Dihing Patkai. Dihing Patkai National Park का area किमान 234 square kilometer. Middle size national park. ठीक है sir. तो Dihing Patkai ক'ত আছে Dihing Patkai Upper Assam আছে দুখন ডিস্ট্ৰিক্টৰ বৰ্ডাৰ কৰে এখন হৈছে ডিব্ৰুগড় এখন হৈছে তিনচুকীয়া ঠিক আছে Then Dihing Patkai National Park was declared a wildlife sanctuary in the year 2004. So ekon agote ekhon wildlife sanctuary asile that was declared in the year 2004. So Dibru Saikhoa National Park was again tasot 6 number national park le ahilu Dihing Dibru Saikhoa tasot last 7 number hoise Raimona. Eta 6 number kotha pati aso. Dibru Saikhoa National Park was declared a national park in the year 1999. So Dibru Saikhoa again ক'ত আছে Upper Assamত আছে Dibrugarh and Tinsukia. So Dibru Saikhoa National Park was declared a national park in the year 1999. You have to remember. Biosphere Reserve দুটা আছে Manos আৰু Dibru Saikhoa ঠিক আছে So Dibru Saikhoa যদি কোৱা Biosphere Reserve কোনটো ইয়াৰত ডিক্লেয়াৰ হৈছিলে 1997. You have to remember. বা খুদিও দিব পাৰে যে কোনখন Biosphere Reserve ইনক্লুড আছে One is Manos, one is Dibru Saikhoa. Dibru Saikhoa কাৰ কাৰণে ফেমাস হয় হোৱাইট উইং ডাক আমাৰ ষ্টেট বাৰ্ড হয় ষ্টেটৰ বাৰ্ড হয় যোৱা বছৰ কোৱেশ্চন আহিছিলে ষ্টেটৰ ট্ৰী কি হয় হলং ট্ৰী তেনেকে এবাৰ খুদি দিব পাৰে ষ্টেটৰ বাৰ্ড কি হয় হোৱাইট উইং ডাক বা ডিঅ অসমীয়াত ঠিক আছে তাৰ পিছত আহিলো সবতছে ইম্পৰ্টেন্ট বুলি এটো কলো কাৰণ নিউজত আছে প্লাস ৰিসেন্টলি ইন্ডাক্ট হৈছে এজ আ নেশনাল পাৰ্ক 7 নেশনাল পাৰ্ক অফ ফ্ৰম আসাম which is the Raimona National Park latest 2000 কোন দিনাখন নেশনাল পাৰ্ক হৈছে হেডো খুদিব পাৰে এটো মনত ৰাখিবা 2021 ত ডিক্লেয়াৰ কৰিছিল কোন দিনাখন হেতু খুদি দিব পাৰে 5th June environment date honorable chief minister of Assam declared Raimona National Park as the 7th national park of Assam very important ক'ত আছে কোকৰাঝাৰত আছে কোকৰাঝাৰ কোনখিনি এৰিয়া গোসাইগাঁও আৰু কোকৰাঝাৰ সাব ডিভিজনৰ জায়গা আছে this is something you need to remember you need to know
ইয়াৰ জিওগ্ৰাফিটো চাই ল'বা কোকৰাঝাৰ মানে BTAD এৰিয়া ঠিক আছে which among the following national parks shares international boundary with Bhutan ভূটানৰ লগত ক'ত আছে যদি অসমৰ মেপখন চোৱা ভূটানটো এইকণতে আছে যদি মই এনেকে অসমখন লওঁ ভূটান এইকণতে আছে তো এইকণতে কি আছিলে এইখন কোকৰাঝাৰ আছে আৰু এইকণ বৰপেটা বাক্সা সো বাক্সা আৰু বৰপেটাত মানস নেশ্যনেল পাৰ্ক আছে আৰু কোকৰাঝাৰত আছে তোমাৰ কি নেশ্যনেল পাৰ্ক কোকৰাঝাৰত আছে ৰাইমনা এইকণত আছে ৰাইমনা এইকণত আছে মানস সো হুইচ নেশ্যনেল পাৰ্ক shares international boundary with Bhutan one is Raimana National Park এইকণ মানত আছে কোকৰাঝাৰ আৰু এটা হল মানস নেশ্যনেল পাৰ্ক এইকণ মানত আছে বাক্সা and বৰপেটা you have to remember ঠিক আছে বাকি ডিব্ৰুগড় আৰু তিনচুকীয়াত এইকণতে আছে ডিব্ৰু সাইখোৱা আৰু দিহিং পাটকাই মানস নেশ্যনেল পাৰ্ক শোণিতপুৰত নামেৰি শোণিতপুৰত আছে এইকণ মানত আৰু উৰাঙো শোণিতপুৰত আছে আৰু এই মাজত আছে উৰাং সৰু হয় এইকেইখন আমাৰ নেশ্যনেল পাৰ্ক 1 2 দিহিং পাটকাই কলো দুখন আপাৰ আসামত আছে ৰাইমনা তলত আছে তাৰ কাষতে মানস আছে মাজত আমাৰ নামেৰি আছে উৰাং আছে এইকেইখন আছে ঠিক আছে which national park is famous মই এটো দিও দিছো ৰাইমনা was declared national park in the year 5th June 2021 important environment date আমাৰ honorable chief minister কৈছিল which national park is famous for endemic species golden langur so golden langur is an endemic species কোনখন national parkত পোৱা যাব ৰাইমনা national park national park that shares its boundary with West Bengal and Bhutan West Bengal to left side আছে হয়নে নহয় আমাৰ westত আছে so westত থকা কোকৰাঝাৰৰ ওচৰতে হ'ব কোকৰাঝাৰত আছে ৰাইমনা so West Bengalৰ লগত কোনে শেয়াৰ কৰিব ৰাইমনা national park next which national park shares its boundary with অৰুণাচলত নামেৰি আৰু দিহিং পাটকাই শেয়াৰ কৰে নামেৰি পৰা আমি টিপি নামেৰি পিছত আমি ভালুকপুং যাওঁ ভালুকপুঙৰ পিছত বমদিলা সোমাও টাৱাং যাওঁ তো কমন সেন্সৰ পৰা গম পাই যে নামেৰি ওচৰত ন জিয়া ভলি ৰিভাৰখনটো ওপৰৰ পৰা কামেং হৈ আহে সো আমি এটা আইডিয়া কৰিব পাৰো যে নামেৰি ওচৰত ন অৰুণাচল আছে সো অৰুণাচল shares boundary with নামেৰি নেশ্যনেল পাৰ্ক and দিহিং পাটকাই তলত আছে ন তলত আছে মানে এইকণতে আছে সো দিহিং পাটকাই ন অৰুণাচলৰ ওচৰত আছে কিন্তু you have to remember the name yes sir so yes again if I have to show mapot just যদি দেখাব যাও অসম যদি এনেকে বুজা এখন ব্ৰহ্মপুত্ৰ হৈ গল এখন ধুবুৰীৰ পৰা আহে খদিয়ালৈকে আমাৰ বাংলাদেশত পৰে এই ওপৰতটো BTAD এৰিয়া আছে না BTAD এৰিয়া এটা হল কোকৰাঝাৰ ইয়াত আছে ৰাইমনা নেশ্যনেল পাৰ্ক ঠিক আছে তাৰ কাষতে আছে দিস ইজ বৰপেটা এখানে চিৰাং আছে মই জাস্ট বুজাবৰ কাৰণে দেখাইছো বৰপেটা আৰু বাক্সাত কোন আছে বৰপেটা বাক্সাত নেশ্যনেল পাৰ্ক আছে হৈ গৈছে আমাৰ মানস এইকণতে যদি দেখাও মিডিল আসাম এনে বুজিবৰ কাৰণে এইখিনি এৰিয়া মিডিল আসাম মানে শোণিতপুৰত দুখন নেশ্যনেল পাৰ্ক পাই যাবা এখন হৈছে এখন সৰুকে উৰাং মাজত আৰু এটা হল অকমান ওপৰত আছে আমাৰ নামেৰি চাৰিখন কলো দেন দিহিং পাটকাই ডিব্ৰু সাইখোৱা এইকেইখন ওপৰত আছে ঠিক আছে আৰু তাৰ ভিতৰত দিহিং পাটকাইখন অকমান তলত আছে তলত মানে এইকণতে আছে বৰ্ডাৰৰ ওচৰত আছে দিহিং পাটকাই তো দিহিং পাটকাই বৰ্ডাৰত এইখিনি অৰুণাচল প্ৰদেশ পৰি যায় তো দিহিং পাটকাই বৰ্ডাৰত অৰুণাচল প্ৰদেশ তো আপাৰ আসামত ডিব্ৰু সাইখোৱা এণ্ড দিহিং পাটকাই দুখন মিডিলত উৰাং নামেৰি দুখন চাৰিখন এণ্ড ৰাইমনা এণ্ড মানস ৰাইমনা কোকৰাঝাৰত একদম ৱেষ্ট সাইডে আছে মানসখন বাক্সা এণ্ড বৰপেটাত আছে ঠিক আছে সো আই থিংক ছখন কলো এখন নেশ্যনেল পাৰ্ক মিছ কৰিছো কোনখন চাই দিছো মানস কলো সবতছে ইম্পৰ্টেণ্ট খন মিছ কৰি দিছো কাজিৰঙা নেশ্যনেল পাৰ্কখন অবভিয়াছলি সবে জানা আমাৰ গোলাঘাট আৰু নগাঁৱৰ মাজত আছে তো গোলাঘাট মানে আপাৰ আসাম ষ্টাৰ্ট হয় আৰু নগাঁৱৰ কলিয়াবৰী চেন্ট্ৰেল মিডিল আসাম সো এইকণ মানত আছে ডাঙৰ 430 স্কয়াৰ কিলোমিটাৰ কাজিৰঙা so these are the 5 national parks from Assam 7 national parks from Assam I think these questions বিলাক তোমালোকে যদি ভিডিওটো পজ কৰি পেলাই পঢ়ি লোৱা ইয়াতকো বেলেগ কোৱেশ্চন ইয়াৰ পৰা নবনে এইখিনি ভিতৰতে কোৱেশ্চনছ আহিব so this was all for today just simple ke ভিডিওটো হৈছে I think this will be beneficial for you in your upcoming examinations এনেকুৱা ভিডিও মই বনাই থাকিম and তোমালোকৰ ইউটিউবত পোষ্ট কৰি থাকিম
So channel to subscribe kori loba and share among your friends. Thank you. This is all for today. See you again with my next session. Thank you.